bagasubirizwa ahangaha. Amen. Bwana sifiri. Amen. Nta Imana itazivuga kandi nta Imana itazikorera. Haleluya. Amen. Abazaja muri ico gihugu bazaba bambaye imyenda y'ijuru. Ikamba ry'ubuki. Umunsi umwe nagezije. Haleluya. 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 None gamuyobozi w'agahunda iminota ntibirija gusa dusubizemo. Nta kuririmba. Atuzamure. Lege kuririmba atuzamure gusa turangiza. Dusubize umuyobozi wa. Aho acuranza nyuma. Amen. Haleluya. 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 Amen. Abambaye izera by'Imana. Amen. Abambaye gukiranuka kw'Imana nibo bazabona abicaye mu ijuru bose. Abambaye gukiranuka kw'Imana nibo bazabona Yesu gusa. Haleluya. Haleluya. Niba twizeye, niba tabusimba twizeye. Ukuri tuzamubona. Haleluya. Haleluya. Reka tuze Yesu cyubahiro kugira ngo tweyure runo rupfu. Asige gukiranuka kw'Imana. N'umuco w'Imana n'ubwazo muri ubu. Haleluya. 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 Amen. Amen. Ayicuranga wa. Ayi Imana we.
himbazwe data we himbazwe Yesu we